ste izlagali, smrzavali se proteklih 12 dana, uložili svoj trud da napravimo jednu lijepu i pozitivnu energiju u našem gradu, a prije svega promoviramo našu tradiciju, naša krajiška sjela, onako kako se zimi sjelilo nekadašnjim vremenima, da pokažemo dakle i našu kuhinju i izložba, evo Bujrum soba Hasana Keranovića pokazala je kako su nam izgledale nekada i sobe, pjevale su se izvorne pjesme, širili smo pozitivnu energiju i evo svih 12 dana uz lijepo vrijeme koje nas je poslužilo možemo slobodno kazati da smo širili radost i da je pun pogodak cijela manifestacija bila. I zato dakle mala priznanja, a kasnije nadamo se puno slične i još bolje saradnje u proljeće, u ljeto, jesen, naravno kada je Cazinski jesenski sajam, pa ćemo krenuti dakle sa dodjelom ovih priznanja. Priznanja će vam dodijeliti ovdje na sceni kako budemo koga prozvali gospođa Selma Nadarević-Kličić, jedna od glavnih organizatorica s kojom ste imali najviše kontakata u ovom tehničkom smislu. Ja bih sada ovdje pozvala predstavnike Kulturno-umjetničkog društva Liskovac, kojima dodjeljujemo titulu najveselije ekipe. Dakle, koristili smo najljepše epitete za svakog od vas i samo da znate da svaki od tih epiteta pripada svima vama, čak i ovaj prefiks naj. Ali evo, Liskovčani su se nam nametnuli, naročito sa promocijom pjesme Nigdje ko u krajini. Taj video već sada ima 63.000 pregleda. Agromanija je projekat koji je krenuo tek nedavno, pratili su nas u stopu i na manifestaciji Cazinska zima. Kao što znate, radi se o projektu prodavnice domaćih proizvoda koja se nalazi u ulici Bošnjačkih šehida. Agromanija, predstavnica, nadam se da je ovdje, za njih smo namijenili titulu najposlovnije ekipe jer su oni ovih dana poslovali na sve strane. Čestitamo i Agromaniji, želimo vam uspješan rad, oni su sa nama dakle i tokom cijele godine. Pouzdanost je bila jedna vrlo važna osobina u svemu ovome, zato što smo cijelo vrijeme svi morali računati jedni na druge i dobro smo surađivali. Najpouzdanijom ekipom proglašavamo Kulturno-umjetničko društvo Stijena. Hvala našim vrijednim Stjenjankama koji su tu i za svaki Cazinski sajam, evo bile su to i ovoga puta i odlično odradile posao, bile pouzdane kao i uvijek. Imali smo ovdje jednu ekipu koja je dijelila kućicu, dakle, sa domaćim proizvodima, pa zahvalnicu za najsložniju ekipu dodjeljujemo udruženju Žena Behar i Finki Ibrahimpašić. Dakle, trebalo je puno sloge, tolerancije da sve funkcionira kako treba, a oni su nam pokazali kako to ide. Napominjem još jedanput da svaki od ovih epiteta, pouzdanost, organiziranost, sve ostalo ide na adresu svih vas. Sad jedna laskava titula. Kulturno-umjetničko društvo Hasan Mojzinović dobija titulu najljepše ekipe. Zbog njihove predsjednice, zbog njihove Fatime, zbog svih ostalih, zbog ševala posebno. Hvala vam što ste bili sa nama, pravili najbolje prikole i uljepšali cijelu ovu priču. Najorganizovanija ekipa bilo bi udruženje žena Ostrožac. Jesu li nam Ostrožačanke tu? Nisu danas. Njima ćemo kasnije dodijeliti, dakle, one su bile vrlo organizirane i zaista tokom cijelog ovog procesa surađivale maksimalno. Najpredanija ekipa sasvim sigurno je bila ekipa udruženja oboljelih od malignih bolesti Cazin. Jer uz sve, dakle, nedaće, žrtve, sve ona iskušenja s kojima se suočavaju, našle su vremena
da budu i ovdje na Cazinskom sajmu, prodaju suvenire i tako pomognu rad svog udruženja. Zahvaljujemo se njima, naravno i svima onima koji su dali podršku ovom udruženju ili kupovinom ili na neki drugi način, donacijom, na bilo koji način, činite to i dalje. Hvala vam. Sad jedna titula s kojom će se svi sigurno složiti. Znate svi čija kućica je stalno bila zauzeta, pred kojom je stalno bilo raje i ujutru i navečer. To je ekipa druge srednje škole, ugostiteljski smir. Ja vas molim da nam svih, koliko vas danas ima, 5, priđete. Ilgan, Irsana, zapisala sam imena i sad su mi negdje u torbi. Ali evo, morate ih uslikati barem. Jedna divna, simpatična ekipa koja nas je zabavljala i sa svojim malim trapavostima, ako smijemo reći, ali su sigurno najbolje poslovali, ispekli svoj zanat i vjerujemo da će sigurno ubrzo biti od njih pravi pravcati ugostitelji. Hvala vam. Čestitam. Sigurno ste se kod svake naše kućice osjećali dobrodošlima i sigurno su svi s vama lijepo razgovarali. Ali titulu najljubaznijivali i uživat ćete još nekoliko dana u njihovim proizvodima jer su tu sa nama. Titula, dakle, najljubaznije ekipe, porodični obrt Babić. Čestitamo, hvala vam, dobro ste došli u naš grad sa vašim dobrim proizvodima uvijek. Dakle, trebalo je puno za sve ovo raditi. Jedna ekipa je radila i dan i noć, od jutra do mraka svih ovih dana i zato zaslužuju titulu najmarljivije ili krajiški najvaljanije ekipe, a to je Udruženje žena Ruža Majtići. Ekipa koja je sigurno umorna, ali i zadovoljna kao što smo svi mi zadovoljni. Hvala. Imali